uroe nyoe pasca lheueh tamuprang 32 thon, lheueh damé 18 thon, galom tarasa nikmat kemerdekaan rot ekonomi. Beutôi? Beutôi ya, Bu? Karena pakon, meunyoe ekonomi galom mapan, galom merdeka geutanyoe, bék taharab uroe nyoe kemakmuran akan hadir di tanoh Aceh. Pakon uroe nyoe hana merdeka rot ekonomi? Disebabkan salah tapeuduek pemimpin. Nyang pemimpin uroe nyoe bék daan geutanyoe rakyat nyang ka jipeubloe nyang na keupeuntengan jihue geutanyoe, keu Tuhan nyang hana yo. Teuma neubayangkan uroe nyoe, keu Tuhan nyang hana yo uroe nyoe lheueh geupeusumpah ngon Al-Qur'an, tapi jitem langgeh mandum-mandum nyan demi untuk kepentingan pribadi dan kelompok. Mari geutanyoe uroe nyoe pike syedara meutuwah. Uroe nyoe lagem geubi lé Allah isyarah daripada alam. Allah rida ateueh peujuangan nyang akan tagrak ukeue nyoe untuk tapeubeubaih bansa geutanyoe. Reudub geupeusijuek ngon ujeuen. Lôn teupeue ka treb geutanyoe Aceh hana ujeuen. Kon nyoe cuka. Tapi uroe nyoe geupeusijuek geutanyoe ngon ujeuen, alam hana su'um, tapi batén geutanyoe su'um, geurangsang. Pakon? Geutanyoe dijajah lé bansa droe teuh keudroe uroe nyoe. Bék tapeusalah gob sabe-sabe. Droe teuh keudroe uroe nyoe geutanyoe krisis akan identitas diri. Hana tatusoe droe teuh uroe nyoe. Hana taturi droe teuh uroe nyoe. Geutanyoe ka dipoles deungon warna-warna nyang ureuëng laén. Nyoe mari uroe nyoe geutanyoe buka tabir uroe nyoe nyang kon diri jati bansa Aceh. Nyang kon droe geutanyoe ureuëng Aceh. Buka uroe nyoe syedara meutuwah. Bék neukalon uroe nyoe nyang meusisek nyan eungkot mandum, kon. Uleue pih meusisek. Naga pih meusisek. Jadi bék neupike nyan yang bersisik itu ikan semuanya, nyan kon. Nyoe keuh kali nyoe tapeurapat droe teuh lagée kheun adoe geutanyoe bersama bunoe. Beutôi-beutôi tameusaboh. Pajan keuh masa boh timon taplah, meunyoe kon watée grah lam uroe tutong. Nyoe keuh masa Aceh tapuwoe maruah. Syedara meutuwah, kali nyoe bansa Aceh beudôh cok meurdehka. Sepakat? Siap. Ureuëng inong na siap tapuwoe seumangat Cut Nyak Dhien. Ureuëng inong na siap uroe nyoe bela agama Allah. Ureuëng inong na siap uroe nyoe puwoe maruah perempuan Aceh. Takbir! Insya Allah, Allah rida. Neukalon teungoh tapeugah haba geupeusijuek lé. Nyoe meunandakan rida Allah keu geutanyoe ukeue nyoe. Geusaksikan uroe nyoe lé kubu sidroe Habib nyang geupeujuangkan uroe nyoe maruah bansa dan maruah agama Allah. Nyoe kon pura-pura ukeue nyoe syedara meutuwah. Kon buet pura-pura kali nyoe, kareuna tamaté nyan biet-biet. Nyoe buet uroe nyoe, beutôi-beutôi uroe nyoe peubeubaih droe daripada keuzaliman nyang ka tarasakan 18 thon damé di Aceh. Rakyat uroe nyoe hana tateumeung nikmat saboh peurdamaian, hakikat saboh peujuangan galom tarasakan. Jadi tabuka pikeran uroe nyoe syedara meutuwah. Nyang hadir bak uroe nyoe bék éh droeneuh uroe nyoe. Haba beumeulekat bak tangkurak geutanyoe. Dan bék éh geutanyoe nyang hadir uroe nyoe. Nyoe ka jeuet tameusah-sah bak rakan laén nyang neukalon uroe nyoe seleksi alam syedara meutuwah. Akan geupeunyata uroe nyoe toh ureuëng-ureuëng nyang darah hana meujampu ngon sirop 88. Nyoe geubuktikan bak thon 2023 nyoe. Inoe akan takalon, toh uroe nyoe kulét, toh uroe nyoe tuleueng, dan toh uroe nyoe asoe. Nyoe adalah bukti seureukée alam. Nyoe akan teujadi. Dan geutanyoe ureuëng inong beusiap uroe nyoe lagée jameun.